Niba uzi kuri ndongozi rero, wewe nturyama, nta maronko uzopfa urose urondeye amaronko. Ubwo nyene duca tukubona. Urumva wewe bose niwe babona, wewe uri leader. Kugira ubone ko uri leader, ni ukumva yuko ku munsi utegereza guhindura ikintu, ko hasa nabi, ko ahantu hari iki. Mbega ko mbona akajagari kabaye kenshi ngaha? Ubwo nta bantu ngaha baje gutera akajagari? Ukamenya uti: mbe ni kubera iki tugiye tubona gutera akajagari bava muri quartier? Ugahamagara mugenzi wawe uti: mbe wewe iwawe ntubarera ko baza gutera akajagari iwacu? Aho niho ubona umu leader. Hindura ibintu. Aha ndiko ndababwira, uno munsi umwe wese naraba ico yokwirata. Mugabo ubonye ataco wirata, cuhera uwo munsi uhindura ibintu, uti: kuva uno munsi ngira mpindura ibintu. Witwe kutanguye wahora muri échauffement, uno munsi uti: ngira mpindura. Ku munsi utegeza kubona igihinduka. Hariho ama quartier njamwo, erega ncamwo nkabona nti: aha ni sawa. Rero utangure uhindura ibintu. Uhejeje kwisuzuma ico wokwirata ukibuze, cuvuga uti: nta kindi wo cyo kwirata no guhindura ishusho ya quartier. Kandi ntuzuvuge ko ari wowe uzoyihindura, nibarya abantu urongoye rero muri quartier bazoyihindura iyo sura, nibo nyene. Wewe uri iki ko nawe uri umwenegihugu mu bandi, mugura indongozi barongora? Bahamagarire rero ko bari bo bahindura. Bamaze guhindura, uzobona quartier yahindutse. Ninde ica yitirirwa? Wewe. Kandi hakoze abenegihugu, mugabo ni wewe uba wahinduye quartier. Baca bavuga bati: kuri naka. Abantu ndabona ko bamaze kwerevuka. Rero nimuje inama, muvuge muti: ngaha iwacu tubigira gute? Uvuze uti: ngaha tuzotera amashurwe, hanyuma buke buke niho tuzobona naniriwe hehe, duce tubibona. Rero mugabo je ndazi nta kintu gishobora kunanira abantu. Aha narabonye ahantu hari amasosiyete. Naho ama quartier afise amasosiyete, murahiriwe. Barya uravuga uti: ngaha rero nanje ndagufatira ingingo. Urabona nkaha imbere ya Brarudi hari Regideso, Brarudi, Cogerco. Mbwira ingene kajya ka rond-point uduga kwa Siyoni, cumanuka uje Metarusa, Interpetrol, manuka gushika kuri Shanigi. Tuvugana ukuri, bajya bahamagara ukabagirisha inama. Uti: murabona ingene mumaramaje? Vugisha ukuri, mwe ngaha muriko mukora ibiki? Hariho na engagement social mutegerezwa gukora. Je ndabwije ukuri, dans un mois mwosanga umanuka uva kwa Siyoni ugenda kuri Shanike, hajya imbere ya Brarudi, gushika mbere aha kuri Place de l'Indépendance bo bikora. Mu masoko, reka kuri gurigora chef de quartier ujya atandariza imbere yiwe. Wewe nyene ntuvuga ngo mwese ngo abanyesoko. Genda wewe uvuga uti: responsable umwe wese n'imbere yiwe, imbere y'urupangu rwawe, imbere ya stand yawe, imbere y'ibutike yawe. Mwemwe ukababwira uti: ngaha dukeneye kwamera uko, kwamera uko, kwamera uko. N'isoko hajya boyirepara neza. Uri umuntu wamaze kubigishira, je ko nabonye ko Abarundi bagiye ku kivi.